üks. Sparta vald on head teid teile kõigile. Mehed teavad, et terves kehas on terve vaib ja selleks, et pingelisele tööle vastu pidada bürootööle ikka kõige parem, on regulaarne enese liigutamine, selleks kõige paremini sobivad siis vastupidavu spordiala sportliku käimist näeme siin spordialal, millisel siis Eestil on samuti kuulsust olümpiamängudelt Bruno Jungi kahe pronksmedaali näol.